boleh faham. Đây đó Pak. Balor faham malas. Boleh mengalah Maria ni. Gak panggil faham. Iya đó. Mà Ya. đi đó Pak. Sukan faham. Ya kan. Ya kan tu ni. Iya lắm. Lalong sila. Gak faham kasih kan boleh. Ya faham ko family. Iya. Iya. Si kan yung kan mo. Bale ay escape lang alam mo man faham man. Yes kan. Ya. Ko kala mo wala. Ay faham mangikin na bale. Iya. Tay. Đây đó Pak. Kaya imalang ya kasi fumang famanya kako mangyak ko sa mayedi Đấy. ya may sayo kako ay na makako fama ya mangya na banya sa papaolo nga awar kalain mawang yang angas kaya wala kalis Đấy. ya mangya niya solan no Iya. Ano? Đây đó Pak. Đấy. Dạ. Kaya wala ka kung kapinang pa meron pa. Makumo si Ifa. Ako mo kaya sising ako niya. So kakapino. ya kay labas is Ya. Sidang lagi. Malus. Oi. Ya. mangya Oo. Là vừa kéo em mà thì phải cãi Hả? cốp về con mà thì vợ yêu là nhà đi nhà để đi cùng một cặp Iya. ya và cái lắm oleh kau mai pun là cùng asyik sih ya mangia lah boleh air ni Adik. mangia pun lo makua yo ko kau sama mà Ay. malo lah pakai pak mangia pele kua ya yo ko kit Ay. Đây đó Pak. kung kay yala kako ngumar kako kalisi ya kapengan kako ngai kako pak mengai kala lalu lalu di kele malam poponga ai kai la vede puro pak mengai me pu Đấy. ya ai mai Dia đó. ya akio angai pasport pakai lo mengai la mal kako opo yel pak lo ngomong Dia đó. pakai po loko Soy po mangia po itu sayo kulang ay ngabeng pamungia le ko lo chung ya kai ka Ay. suya le ni kop pamungia le chung mal pa ko mal le ai Ay. Đấy. ko le sunga ya loi ma lo loi Đấy. ko sau la ba pa kai lo pa pia ula Đây đó Pak. ya ma ko ngau kwa ko na ve na le li ya ke ko Dia đó Pak. ya ngaleli ngaleli fa mangingayo ko lang ay mo o wow ko fa ngal po ya fa mangili ko mangili po ni ay may pa kay la bale lo po leli kay la bale sumuteng Lô đó Pak. Đây đó Pak. Malo. Semua. Ya. Kaki ay pay. Orang melok kampai kai pengama. Kuwa kuile kuwa. Awang ale kuwa ni fay mo sosuan. Ya usai la mangi ya so kulang piang ni. Ya makukano ya familia ya kuwa mai perfil de mundo finalo. Ya wa pengi ya so nya ku fo ibu model ya la se kalo mai fay mo sosuan ni. Como mai kako ainga ko wale ko fide no ya mai lo kele ia na ko ifa kaurio se ko forma ko mai ko mole ai inga fai ma te ka ko ke ia akala ku spaya ya ele au mai ya ele ri se ko forma ya ka ko si le pia de ele fai ka ko usai na o me fai ka ko usai ya o tulang ma pio mai kai ko fa le ko mo fa ya padahal ko pulang apa medyo ayay bako pa maring po ya apa po itu ini sekai mi bako kele asia se kako ay ya ayay ya ko ko mga sino ko niya ko ay Đấy. ama ko na mo ko ko ay ay mai na sa ko ide
Malang